Tewia kigima mwanchu muligerio Getembe television andonsi asore chinga kichiga chiabono kama kawa kama dawa egeikaro Jumapili murobiri uko gochira kurwa Getembe television ikionga kiamwa mugusi murobiri uko kumanyingana kisiasa gendrete imeagusia ito kwa kijumla siasa na kiegendrete kurwa asinse ito ya Kenya nogenda paka Maryland asense America ogende Boston asense America ukumanyinga naradia ya agendrete ege karono twakoretera bageni ao abarai kurwa sorogongo rwitu rwagusi twabatuko murekera na guika ase chinga kochonsi kumanyanga omugusi ngaituruchi ngaitwarure nainde ngaitoko genda kama kawa kama dawa authentic Dennis Ouru go say the big boy nonde gaiga tukubwatera namo ne timu embou ya Getembe TV kwene kinga twaguchire asenchira engikirano kigima rero ntulie ase studio munakwanyorera mangana mayia croaso yo minto arono toto igo tukuguchira kurua asegete nabo igo turi no mugeni gete mugeni bwengencho sana abange bamuigure abange kero kendo banyore services chiae ikiagara no munyagitari specialist yankong nabo igo abande ba interact nera sinchira mbali nabo iga mangana bwango ige abiri gukwana nere umireire obote ikirogo kyobo governor bwe county ya Kisii igo ntagete cameraman yane chinga kibune chiga chiabono emorokie nabo igo mweribaga akwane naye eyemo aseyemo agotebiere ningo nabo igo kuruga abo tuchikogenderera nenkwana yeri tukuliara gusege ikaroli tukuliara lakini tutaragenderera so agabu ase YouTube Getembe TV asense me ya Facebook Getembe TV ndikere ujumbe gwetera se namba ya 0726447367 obulio mugeni oneri swali tintagete ko kwanire taria asebono iga daktari buyole tigangonko eri bagaria bene okwane no mugusi olikero kendo takumaeti ogokoigwa gosokora litukuri tanga nikigima amanyenga mugeni kyoyo nande tiangire chinki chabana maragoba wakera Getembe TV ngambi mono sokonga libaga oika ase station yeno dinde ngwanira abantu bagusi kandi tiangire libaga liga musogeria abantu bagusi nsia zabeta ngo bateria ngo muri ngati mugenderete lakini ni wete biyamana ase riye tangoro kwa Dr. Enoch Ndai ndi muguru Kisii County kuvuga gusi arebo basi nona kinere gusi nona semere gusi nona nyungure gusi nona yeta gusi ndio saga na gusi yaiga nanu munyagitari na kwaje asimiaka ya 24 years na graduate from University of Nairobi mwaka 2001 na ningera na masters kwa mwaka 2010 mwaka 2011 na mimi nika Kisii ni specialist obstetrician and gynecologist ase enchirende ndimo yitari bwanyina ikinekyo nsoromete utarakura kero kende nare gali chijeni zinjire sky tari ku understand ora matenganje no munyagitari bwa bangina kero kende utari ku understand elugende maybe uranyebeke bengororake ni matinga sekinyamuro ne gynecologist na kitura kibeka ase kegusi yake njirende ba chijeni zichira understand iskari naende omenterio giasi nini ndo che director yana bego ntebiari ase kegusi tumeginda beke rietarigia lakini no munyagitari asomerete amurira ari yekenyina okay yako yorabanyina yes sinjira ya reproductive health system yes ase kesongo ndari nenengelinga obstetrician and gynecologist okay thank you very much daktari nainde nigongwa kabia kiagara gwatunyorere chinga kitwa kwachira TV to ya Getembe egera turakwana no mugusi nabo especially omubiaro Kisii County apo ase chi interest cheito chire nabo igo mugusi onde bwensiro chinsema cha diaspora amangana tukukwana iga nigo atutungetie so daktari nimanyete kwakorire mirimo ase Getembe gwatebire miaka 24 nabo igo kwabeire mu CEO bwenyagitari ito ya KTRH nande ntagete gukiruka egejiko direct translation a spade not a big spoon
amang'ana abeira iga amange sana kuna gwetu mtandao asike kege tambe korwa regime eri entang'ani yaerete tukasoa regime entang'ani yani ng'enga kiongwae kaera tukanyora omo governor omo iyo Mosikesi Mbarati goikira bono iga turi CEO ya Kisii Teaching and Referral igo kwabute tu nenga kiyawe yaerete ikiagera mang'ana arakwanirusi ka mange naende ng'aki yairerete baka gose ne tamu yao kwaetu yaerete buna CEO mbia mono uru naende mbia soko bali bageri linde kobeka amang'ana ase enchera ebwenerete ekora nimaete ninche naibura amang'ana isiko garia gokwaneka n'abantu bari bagwente koba abantu besiko mono enabutete egasi yes kobaira mae gake omwaka o 2013 omwaka o 2013 ekarona konye evolution ekore yachete egento kiagete ngeri ngachorwa koba a medical superintendent. A medical superintendent ng'ano omunyagitari otenenete enyagitari ya Kisii Level 5 Hospital na yare kuguchinga kicho. Omwaka 2013 elio nario twagete chikura chintang'ani cha devolution tukatwara enyagitari kurunga Kisii Level 5 Hospital ase a medical superintendent ngake yarenge Dr. Geoffrey Otom ngagita bange mumanyete nerongerereti egete ngabwatira abo ngagenderera. Omwaka 2014 tukaroranga tikatochinje binto erinde tosoa kwa bintu buna e constitution ya Kenya goteba yakora health redevolved egente getantu achageta ko kubwatira na University ya Kisii erinde tukatebanga etogochaka go train doctors iga Kisii so egente getantu go chinje rieta riria koro Kisii Level 5 dikaba Kisii Teaching and Referral Hospital erinde go toa mandate ringa intonyale kubwata na university gosomia abanafunzi doctor igo act yetu na Kisii County Assembly ngaki iyo egateba mo teneneri bwanyagitari agwente korokwa Chief Executive Officer korwa ritani yange medical superintendent lakini renda sengencho konyora e board etraikaransa eanjira nenga inkonga yarengeri bagerio ikaba in acting capacity bako mwaka 2018 na netri bali tangani riobo CEO wa Kisii Level 5 Hospital ya pamono tate miago Kisii Teaching and Referral Hospital riangiri miaka 3 yerete 2021 na 2021 ngai uriru balia etam ya kabere ya wente koera 2024 lakini namna chikura chire chikaba 2022 nenje nkamanyanga ekere serikali ego chenjia kero mungu omoneno gocha se serikali na gocha nabantu baye igo nkerwanga chikura kero chiagetwe tukachora omugabano omuya ngerwanga omugabano yo muya tenera nyore chinga kichingiya akine timu yaye akore gasi yaye inkagenda ngamusabari baganga angalao ntige gasi yoko bobo CEO lakini tali bunyagitari babo nabo umunyagitari wa serikali ndengendere gasi iyo akarante binga yaya tarakora korosia serikali ndamwachingaki chingaki chikagenderera 2022 kaera kalika 2023 mutinyi okabere egatoka ngabono na ninje na orenga ayagaiga tingunyara kore gasi gaiga nkagenda ngamusaba lakini akantebinga kora agende leave ngagende leave yana kama tuko na bwata mange on June 19th kitari 19 mutinyo 6 2023 nka hand in resignation yane kurwa a position na bwate kurunga Chief Executive Officer ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Akagotebi ora agende leave ogende leave asobuya gose nabaya arenge onga elivu nabaya arenga sengenjo na matukana ga tinda ende liwe miaka 3 megima igona bwata matukane na nenga matebinga ndoje ngana arosire tingo enda gore gasi injira na arosire kere live kero muntu nanta kere ko ende live kero mwaka umutinyo yomo igo kanira na ku live kitariki 19 umutinyo 6 2023 inkarwali ro beliane rio ko resign korwa sobo CEO wa Kisii Teaching and Referral Hospital ina rirete gari obisi ya governor ina bwate jikobe 6 isano nemo ekoro riji kodine na kore serikali matuka mange ekobe yamone yani yale koba
ekobi ende tigale y'omugavana, ekobi ende egenda ase county secretary, ekobi ende egenda ase chief officer for health, ekobi egenda ase county public service board. Ekero na ikorne chikobi chiarenge sita, omugavana egenta ntebeti neki. Tari lazima oru chikobi chion sita. Aya nta chikobi ibere chioka, lidobe liao ne liane. Nkamwama njenkanje ko na mayete nga mbuyale akokole gento asige sonto nga in good faith. Agatete tonto banje komanya nga watigire gasi kwa designeri era arete siasa isikogaiga. Nkanja. Lidobe lio nyemo wanje na banko ba nimbwate copy ikaba stamped ikaba received litukolia 19 mutinyo 6 2023. Umugabana atware copy ya yemo ninjenga chane copy ya neyemo. Irube ni chitia se file. Ono buna kwa boli matuka makaiga karaeta ninjira bona astugete sane karangonyora umugabana yo gatebanga ombutire kurunya gitari. Nabona atagete go chaisikonkwane lakini karanga yaya oyino monto manene karago kwane gento igona maitenga ngiakorete ngia minute nkarate kachinga kicho marubabireri kari sita bana ukaire eliao amone eliaye kurwagwa gatebya abantu ngoko butire mbutire gas lakini obisi yaye nabwatire ruberiane ria resignation imwete na ndari siveti asobisi yaye karo nari ko mwari ruberi obisi yaye abantu barengo na abantu batano umuntu mutani olengo mune witness arenge deputy governor ya Kisii County ngakijo alikoro kwa Dr. Robert Munda no arengo obisi umuntu kabira arenge county attorney ya county ya Kisii umuntu nde arenge county secretary ya Kisii no umuntu nde arenge oyo oliko Jacobono the acting CEO ya Kisii Teaching and Referral Hospital orikwa Dr. Marita abantu abuno barengo obisi kerongo ya ruberi yeba. Resign ukaruo nkaresign lakini nkagenderera gasiane buno munyagitari an obstetrician gynecologist o Kisii County ngaenda kuruji services chiane gali Kisii level 5 I mean Kisii Teaching and Referral Hospital like any office ekero kwa resign omuntu ngo charo kwirari bagaria bana fast forward omuntu agacho ngo achieto kando over professionally obviously unebwenerete machika ina bwateti amachika ina bwatetiwe lituke lindo obisi gabo nabona ate tungije handing over nkarosia handing over notes chiane buya kabisa amatuke kareta chwiki yang ibiri chera nkamwa handing over report nabwate handing over report nabwate a seal ndobwate nyagitari yo Kisii Teaching and Referral Hospital sorry njabwate seal nyagitari igo a seal yo najetenga mwereria bune a sign ya komwa authority nyagitari because igentekanene ase nyagitari e seal area nere sign of authority kia ndobwate constitution ya nyagitari nkamwa a seal of authority ya nyagitari nkamwa neri ne act ya Kisii Teaching and Referral Hospital yeka namwe binte ibere igo ase lichiko igo na andi of authority nkamwa authority iyo akagendera nero bakabona iga ingagete nande nero robisi okay ayo gakora ndi ngova bune bwenete ntegete kumanya kwa niaba yo mu ligereri itu nabo igumo gusitu no mamenyo Kisii County kero kwa resign obwa matevu wao na his excellency the governor because at the end of the day I know mwaki kuro Kisii County ono watigire mirimo buno mo CEO rumors chetirega iga kabanga kwa butiru obwa matevu wao gwikira bona yona toko kwana na his excellency the governor nakiburi nabo mosigete buno mugabana ona o Kisii County because as one of what authority ya ituna abantu ba Kisii County njira bo muroje muno mugabana lakini maito mugabana kedago choru agochoru ase tamu ya miaka 5 igo nabwate miaka 5 ku 2022 baka 2027 agakorera abantu ba Kisii County injenere kurundi tuko na resign kuru nyagitari ntonye kubira nere one on one to kwana incident yonse lakini inje onde iskabu na muntu ndibwensi ndoje mninto yokora kana se county yetu ya Kisii ewana igo ntubwati bo bisabonde bonse nere timbwati koigubo wengana na rwete gasi yo ekogera nimanyete nga ekaro mugeni umonta chorgu umonene gocha se county chikura chiakirwa airu authority n'abantu ba county nero gocha n'abantu ba gochora akole gasi barabo so that ekare gasi ra bebuya
twatenge timu iria yakorire gasi gusekere gasi ya bobe muna bone ko ikorokanire bobeiga twamanya nge gasi ere bobe ase ng'encho timu ya chorete nere korete nere yamoyire. Thank you very much. Mwanchu Murigerio Getembe TV onyembono gutusange usembono kwigurire TV yao guso kwigure simu yao guso online. Oyo Dr. Enoch Ondari, the immediate CEO, the former CEO Kisii Teaching and Referral. Oyo ogukwana na Getembe TV emogoroba yabono gusa senseme igayege ikaro. No bwateri buri yao igoro ya Kisii Teaching and Referral. Kinya gitari ya itene nekigima asoro bongoruiga. Nero tugukwanira oberire bune CEO roro na no haru munyagitari no nyembono na kitugukwanira amangana tutungitie kiagera health use afya njenae no tugukurira kero kwa rwarire gwikogende nyagitari daktari gwakwanire ngana ganga bune kuri ikororekana ebintu mbiri buya mazini nyagitari igo ogukwana uno muntu uri bita ose igo gukwane fact kiagera ni manyetenga kwa berire igo uri bitanga ono toyo nyagitari ino moto lakini end of course naye kwa njete kotikemere nkio minetinga bintu mbiri buya ouru mbiyamona siri swali elio nande keranga tenga bintu mbiri buya tari nyagitari yoka na bere county ngima because una kwate abanenji no umukaji wo Kisii county no menyete agaiga lakini ni nyagitari anene kegera ase keroko enda ase constitution schedule 4 of the constitution even the video devolved health near almost 100% devolved almost because the national government is national referral hospitals Chaba Kenyatta Chaba MTRH na bono mbamenta Kisumu gaiga Russia ne chinde inko igweru n'abantu bagukwana isiko gaiga no muntu romorayo muya agotegera abantu nagokwana kero bagoteba ibintu kwamenga imbuya bagokwana gosembo bagokwana nando bagokwana buya kwabe komo kimono biya babuya mono onye bagokwana bobe nk'ibintu byasarekire irinde kwagenda wachiko bikora bibe buyake bunande isiko gango nyagwetanana usiengi mango kwana abantu baito baumire abantu baito baumire mono yasengenjo inyagitari etwayekorete ebinyagitari yokonya abantu lakini tiangote biurunga bono iga inyagitari eria nigere yokorosia chibesa nande tarinje nabona manganaya no mugabana gwikotebire agatebanga chibesa chia mente kanindi bagosangeria sabantu kurwa go 47 million timete saruseti bakabona yigire 200 million ere okolenge likwa yogo kengoringa igo chirichinde tutari gosangereria andake etware gobeka maguko n'abantu renda banenje bagusi ase ng'encho amang'ana yarura so mugambi bamba kwegena ng'a umugambi otebira maene lakini nimbwate libaga bono kobeke bintu iboronge inga ekero inyagitari eri narwete omwaka 2023 services twari korwa inyagitari kwaewe medical report efomu iri goichorigwa rindo mwana achikoire school ririo urwe twagachajiri twari gosaba shilingi 300 bono iga no boria abantu bategerete bone go batoroche bone gase TV bone kado mwana kwende school go sine university ndions uire ribo riyo go sign unyagitari gari chibeso go sabuneri buine kuru 300 mpaka 4000 bono ekero kwa mentere go roche gyote ikinonye 1 billion shillings egento kende ikia abantu abange bakurire mono nandi tibense baigura ama ebirere ebyo emochari yetomate garia ine bisambo ngoro bintu nebinge tutwa chinka kinyinga no ndakwana bintu ebinge ebintu ebinge mochari noko bera gari emochari nga bahati mbaya obogima bwao bwerire nande bwera isikota cheti otakwe tia senya gitari yetu ya Kisii Teaching and Referral Hospital umubirongo iruro rochiko gachwa because emochari ntwaro seti eringi yamono abantu banjete korete mibere ya bororo kora korusiko ogwo sabwa kwara ruchiringi chiri buinye utara umubiro utara gachugaria igonga eye nechibesa chire igoro ya chitu akoreke
twagasanga intwe karo kware gocha mubere onye koro mugusia ito koruga iga etokwanja tugwasororo ekogera ekaro gocha korusia gocha gwakanore biri yao echinya bono echibamentere na kera rituko chibe twagachaji kera rituko echiaba doubled koru 500 kera rituko mpaka shilingi 1000 kera rituko ebinto nebinge muna bonda batebi na ICU abantu bako bari kwenda ICU kali abantu abange n'abantu betu b'echipikipiki abari kanya bahumire banyora head injury banyora mabwati asa bakogenda bari tugali babe kwa ICU nduwe shore goletwa okubekume ekero chinga kichio chikire chokosoka twakoe bill onye turiko nyara twatware ndunge goiva bone gotara bera ICU elia bakora kanirwa 50 umeko kwa ICU so ebinte kabire ebina biagerete chibesa chiri chikamba kora kanango kina chire lakini rende na chikine chiko kinchike level gete nchiko genda mono ko itania wasenge njunga service chiri abantu baje kanyora nyagitari galia chionsi chansere kokea una bono ICU iyo ewende utware bitanda 6 na HDU bitanda 3 twatike tororo am reliably informed nga ebi ICU yake ira bono iga ibitanda byokora ebirabe bibere gose bitatu asenge machine chiri chakoreke chasere gosareka nugo chiripea kwa bere bobe iko ine jige sambo narunga ingi ekogera lakini ndenda sengenjo atebete nga 47 million twara collect kede quarter tima ite saru city fige hiyo iko nene na asati nyekitali eli umwaka 2013 umwaka yo 2013 2014 US tu sangirete umwaka ijenge 210 million mwake sawe ya ere raisi go 210 divided by 4 as a quarter jire 55 million. Yes. 52 million. Sorry. Ige quarter is more than 47 million now kwana. Ne karongo ruoro mwaka 2022-2023 karongo soka kuroro. Umwako yomogima. Audited report here as a auditor general. It was collected chiba 410 million shillings. 410 oruisa wake sabu iyo marakane okonyorere chiba serenga 102 million shillings. 102, 103 million shillings. Yokele quarter kwa tuange milioni 110 kile quarter. During your tenure, usenga kia oko arenge CEO ndengera limu abegete oxygen plant asenya gitari ya KTRH. Oxygen ningo kolire bono watabirenga chi equipment chia ICU ose facilities chia ICU njibwate challenge. Wale rango ya oxygen. Nande base bali tutamanye tibuna oxygen yako lemeremo karogenda bogoto chano wake. Bia mano tiango te karoko nenya gitari egento kererie kiri goli mono nembeo egoro oxygen umuika kera barwera abange bali ali mahututi ngotaka bali bagero muikoli kurusiko no muikoli ya ekeroko yogora okora jiba chigoro sana umutungi wa mumugima oliyo monene okobera nyagitari gali ngwe oxygen cylinder okoyeru na shilingi 3800 inyagitari eri bisi mna KCT Chicken Referral Hospital ebwate jitieta chieta neti sita kimo sita jirabona gara gininka gina rueto jenge 7 ebwate ICU ebwate bitanda 6 HD ebwate bitanda 3 nechi ward abantu mbaro bale hali maututi babekira oxygen igora atumie imetungo sini komikerensa ikageranga oriyo ntanganire tororo akanyora ng'egente ligori nire mono agachaka ore machine ntangani ya oxygen plant iya betu nyekitali gali umwaka 2011 kwenye najide kisi lakini nero okolete machine hiyo kwa naswa inchi na yatu kwa kana lide ndi ya ngororo paka tukalikora umwaka 2014 ya oxygen plant ntangani bono kanyora nyekitali na yantonya comment services ya wire nene mono tukamente oxygen plant ende umwaka 2015 chikaba ibere nekero tuachaka ICU ebwate bitanda 6 ali KTRH ya taketere oxygen igachane oxygen plant ya katatu so chi oxygen plant charenge KCT Chicken Referral Hospital charenge oxygen plant isatu nenje bunande sikoga na wangwete buno igwete yakogara matuka dini kana yagitali ya mono na wangwete nga oxygen plant yecho nchikari gokora na kinkora la kera lituko kongo etano kora chikali chiko cho chibwate oxygen cylinders koru Kisumu
naenda bonte biringa ebakwenda bagora Kisumu kere cylinder 3800 igoroche oratumia oxygen cylinder ange komikerensa rituko yachire oxygen cylinder ange 100 chibese kino wake hesabu injiri almost 380,000 shillings rituko per day obeke yubo ebe motinyo yomo obe kwota na bera abe obokong'u mono gokora gento kende yonse ase nyagitari eria banye kogente kobora oxygen nande kana achete konya koboria aria abantu agocha banteta ntabobori bagocha barantebia egento ekio ebateti na omonto orio omutaalamu twabwate ori gocha oripe oxygen plant eria akabatebia ng'a atagete milioni 7 arosia oxygen plant ase eng'encho rende bari bono barora bakarora ng'a chibesa ine chinyinge gose mbabwate gose batagete gose nabatagete bagateba yaya mbabwate besa echio tibaende kogora oxygen bono egento ndabori ng'eri ng'a kogora oxygen na koripe machine eria kutumia shilingi milioni 7 ngikiare gocha koba rahisi. So reliably buno goteba daktari gwikira bamwe togoteba igo oxygen yekuguru oxygen yekuguru nogenda arekere mogweta no emambigo ete gari wichi mayaga iga ase MRI machine ere mayaga garia okonyora jiji sile jikoretwa chinyinge kera rituko gocha kobeke kobere nyagitari eri wakwande kura MRI machine nandi na ribori na tete kubori on MRI machine yarongo kolere gase nyagitari ya kisiti chin agera chi complain na chirori scan inde na kore research yani properly kana maitenga na engo chokonyora na inde kimatenga ne special ona injora mbolinge kana rwetongo kora yarenge yakogera tongo kora yarenge kana rweto uhuru na tigete MRI machine gokora erubya kabisa yale gokora na ne MRI machine yitu arete nyagitari garia omwaka o 2018 na ne MRI machine arete nyagitari garia ne CT scan ya kabirege nto wate CT scan yentangani twagorete mwaka 2014 yarenge 16 slide CT scan no ere garia tesarigeti atekero mwaka wende ko change software ya makore gas CT scan ya kabire nero yagito mwaka 2018 ere 64 slide CT scan ina atigete ya kore gas ohuru timete ko semna unya kumburiga kwari ko ngalibaga nkwana ibintu byose nakorete erindo tumo chakeraga because ibintu ngorete nyagitari gari myaka 10 twale ngororo n'ibintu ebinge uko boli ndiga gocha ngo kwanda ida content asante by the way bueno during your tenure ya His Excellency the former Governor Muske James Ongwae mwacha agiti Doctors Plaza intention nerie arenge and what is the status mpaka baone kiagara bono tukatwara transition kwa serikali ili goche intention nerie arenge na ending bia mono huru Doctors Plaza arengene idea ya the former governor His Excellency James Elvis Omarbo Ongwae nere we kotebete nga ere muna kurwaria atagete kutwara Doctors Plaza egenta tebete neke asege songa atenga abanyagitari bane ebakoenda banye kokora moonlighting yani bagende siko gari kujya kokora ebi clinic byabo na koligia chinyagitari bakorere gas atende twale Doctors Plaza ewekene erie de gari Kenyatta National Hospital asaba nyagitari aba specialists bagocha baire chiobisi chiabo barora barwaire kana barora barwaire kurororo ne bango murero bwe general ward otakire umunyagitari oyo otokumanyagitari narange nende batumia facilities cha KTRH ko kudumia barwaire babu na bone CT scan iyo KTRH arenge onyore laboratory batumia ibintu bya KTRH igo mwaka 2018 agateba nga entagete tuchake Doctors Plaza tukarenge tukateba nga iyo chikoba a multi-year project because chibense yatagete ne chinyingake ndonya aso mwaka yomo tukayebeka ijiko era ase myaka 3 igachaka 2019 2020 na 2021 lakini senje budget yarenge ngake ikanyora nga chibense contract yari wakanwa chigakea iga spill over ga 2022 before serikali ye eroi taracha obisi mwinyore nga omongi na Aida Odinga na jetega igo mutinyo 6 2022 nigorete Doctors Plaza area yerete
yerete pi kire gento kiarengo kire boronge akayigora officially so gento giatigarete no gukora gento nka equipping koreta ebirogo biatakeire chimesa chiatakeire twalokete abanyagitari aba kero abanyagitari achachora ase obisi atagete kobera erinde egwe abanyagitari aba lakini inche koru 2022 kabono kene njo abanyagitari ase county eye ntoranyora ng'a twairwa obisi ase Doctors Plus eyo igotinga igo igo koru 2022 kabono nabere bosa igo bano kwanera nguguru ya hospital Uhuru Mother Child Hospital ngoire maega ke ingelinga ekero najete Kisii County omwaka 2011 etwarenge abanyagitari babang'ina babere boka oyo magachaka retire omwaka 2013 naende nkaraba omwaka omogima buna inche bweka omonyagitari yari Kisii level 5 Kisii Teaching and Referral Hospital and as obstetrician and gynecologist yamubweka lakini abange bari barenge esukuru bagasoka kwire na gocha naende tukamenya komanya ng'a by time egoika omwaka 2022 okonyora abanyagitari ang'e 10 bairanire gocha korwa esukuru babere bono specialists ba obstetrics and gynecology na abandi bari bari pediatricians bari babana na baragweka twachitega iga mwaka 2011 ari ngoyomo lakini twamete ng'a by the time 2022 baetani batano so ikanyorekana ng'a services chiria twagete kwa abang'ina baito na abana baito mpaka tochi-expand kidogo chibe chinene naende ibe chinyinge erinde kera abanyagitari amba babangake omwaka 2018 naende tukaamua ng'a mpaka torosie hospital kando erunga Mother and Child Hospital eyie yang'e nyagitari ebwate 300 beds igotwara chitieta chia isato chiarenge 3 theaters isato etware x-ray machine yaye etware ultrasound scan yaye nano ikonyarekana no CT scan yaye koreki etware ichigotokororo nere yatagere gokurwa ase miaka 3 foundation stone eyabegetwe tarehe 1 December 2019 na excellency Mama Margaret Kenyatta olenge the first lady then of Kenya iyawente koera by 2021 wechi koera iga lakini ase general financing yarenge because it was a multi-year project yani basa chose nchiarenga amo iyarinya wakanukero mwaka mune budget yakoraki igotoka 2020 nere mwinyore umutinyo yosita ekero Mama Aida Odinga ajitega iga Kisii na yigorete lakini onyo yigorete nga ki yiko hetera kabisa ibintu byatigarite ime byarenge ibintu bike buna isiko kobeka chikaburo na ime chilift kwa nchi abekiri kwa nchira ba commissioned yani kwa nchira abekwa chibe connected ili nicho sayo kolegas ono ekero governor ngware kurwororo budget nira itetio mwerio yarenge ya mwaka 2022 2023 budget ya bwate milioni 119 119 million shillings yarenge ko banga 90 million yarenge ne balance ye contractor yarenge kororo ijigo kore gasi yatikarete na 29 million shillings yo kugura ebifaa biribike byatakeire komentwa ili ni yagitari yakoraki ijigo chaka lakini ekero mugabano yo muyaso mwinyoro tanye mwarenge Kisii gaiga na tebetenge budget iyo nembe yarenge ye tubutuko ebinte kabire binge akaye trash akarosie budget inye kuri ibono inje mnande siko gaiga na bondo jenga Mother and Child Hospital akoraki treiguru timanyeti the current state lakini onyendiri yarenge omuntu obwate obugima bw'abang'ina ba Kisii County at heart kanga negento kiawente kuiru mapema sana mwaka 2023 unego chakaiga kanga yigoretwe Dr. Enoch Ondari munyagitari bw'abang'ina ase county ya Kisii oyo kabiro mo CEO bw'enyagitari ya Kisii Teaching and Referral nero kali kubeka mang'ana teneni unere kurwa ase nyagitari iga ya KTRH nabura kuming'ang'a kira tukari gutumiga terminology chinkongo gana mang'ana nyagitari mo digererio manyete ekero kwenda nyagitari onekero munyagitari akurikeire nona mario goto tori konyaga gosoma ege lugha ya nyagitari na bere enkongo
lakini bikatukwanire kiagera na mang'ana atutungetie ntwebu n'abamenyi be county ya Kisii negekwera rero twamurigie na komonyora Daktari Ondari aratwerera ng'a nkieke gekare bono chiujumbe chino nchigenderete gucha kongole daktari oyo Yusuf korua was a referral sahi hakuna ICU no renal services. Renal services ninki daktari? Mbia mono ekaro twarenge gaiga ekaro narenge nyagitari aria Kisii Teaching and Referral Hospital gokwa ntwarenge na basana baito bale isikom na Kenyatta. Yes. Engake yemo umunyagitari oyo umusani ono renge Kenyatta agantebia ng'a bunaroje Kenyatta agaria ase renal unit. Renal unit ne unit eri kushughulikia amang'ana y'echinyigo. Okay. Abantu bali wate kidney failure. Okay. Kire chinyigo chia chinyigo kole gasi umuntu kwanyora ng'a osere kobimba nanda bange bachia bakwa. Agante yo banta bange akora bagocha Kenyatta agaria ase renal unit ebakuru ensemo ya Kisii. So agate bangi tutagochakera gokonya abantu betu ba Kisii. Ige ntu atangani no gochaka renal camp. Renal camp bano gochaka kero mwaka ba abantu bateyubacha bapimwa chinyigo chabo gosembu yachire gosenji bwate mechando. Tukanyora ng'a eyo teri sustainable gosite ntoko genda atambe nero. Ikagera omwaka 2015 tuganjira ng'a tukatuchake renal unit yeito ndutweka una Kisii Teaching and Referral Hospital. Tuka partner ne bengi ya KCB egatoa mashini yemo ya renal dialysis. Nindi tukaoreji mashini sana ya dialysis na water treatment plant because mashini ile macha ile gutumika ago etase mashini getasi wara base amajo gosibia manyinga na marionari bakobeka ime. Igo tukachaka renal unit omwaka 2015 ebwate mashini 6. Lakini rende nando egeko mwaka 2019 igatoka ngabono chimashini 6 ngo chigokea chire. Abantu bakaba bange ekogera esente yite ya Kisii Teaching and Referral Hospital iyare godumia abantu abange korwa chinsemo chia Migori, chinsemo chia Homa Bay, chinsemo chia Nyamira, korumansa iga Transmara na enkuru Kericho. Ibare gochaka iga bakanyora services yechororo. Inka kiyo konyora nyagitari ite yare Kisii iga yare koru renal dialysis services. Into renga batangani. Tukanyachiakeire tukachimenta. Kero tukachimenta chikaba chimashine 13. Korusita na idea ya kora chimashine 12 na ande go cheka tuanya mashine chiabere chinyi. Ase nyagitari yarenge yabwate fa space yenene yarenge ya Nyamache. Shinde sana tukachire Nyamache. Yes. Inga Kisii County ya water dialysis machines chiarenge 18. 13 chiarenge KPRH na 5 chiarenge Nyamache level 4 hospital. Okay. Ekaronguru wo mwaka 2022 chose chinengi chenye Nyamache kwa chenye because nurses bado Nyamache tukabundisha Kisii Teaching and Referral Hospital. Masoko services ya Nyamache. Ekoro muntaka ndo diagnose onyera kana chinyigo chenjiri bya oli kirwanga awete ko dialysis atebiwe kera tebiwe orende onyagocha chi session icho koraki lakini abangi bakoche chi session ibere iyo kero bwa chi machine mabona 13 ose 12 abantu ra odumie litu wete abantange 24 chi session yange 24 litu igo nabo nkagete igo na iguri swali elio tirigo kora mbobe sana abantu itego basere go kumiake. Nara igo kondikera Allo Dennis he is picking the oxygen cylinders from Kisumu where he has shares. Odo chebi ne biragali biaye nakare gote boigo naro kontinga ambulance services will take ages and after heavy pays it's time to say the truth. Okay. Ono bomano nayo rabu tu igoro ambulance service. Ambulance service wono na womanye tenga Ekere County nagotebia Schedule 4 the Constitution of Kenya nebwate devolved functions. One of the devolved functions is ambulatory services. Yani ambulance ni chira under the county. Yes.
igo ega serikali yongwae Mm. ringi muno musio w'enyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital ntwikaransa gatebanga ndotagete ambulance services chiwe chingia tukagora ritang'ani chia ambulance chiarenge 6 Mhm. chiari gosaba abanto ba Kisii County tukamente chinde inye chikaba 10 Mm. na mwisho w'echinde tukayegwa donation y'echi ambulance chiarenge 2 chikabune donation chikaba chi ambulance 12 echibere chikatigara KTRH echinde chiarenge skogaria in outlying facility nande kere highway yetu ya Kisii Kisumu ya rosetwe Mhm. highway yeye igatoka ng'a inchabwate ensemo yokorwa ambulance kenha eka donate ambulance ya moja Kisii County Yes. igotu twetwaji ambulance irenga 13 13. 13 Mm. eyo ya kenha ekaba station digaiga Mhm. KTRH Mhm. chonse echo munangagete iji chianyorete accident ekerondororo ibere kwa chianyora ajali lakini yamuka yeranire yamono ya saregete kidogo ekarongoro 2023 ambulance chiarenge para changi ambulance ange kominemo Mm. lakini bunamanyete nawata ina ninje mukaji Kisii yango iwanda mangani sikogaiga Yes. na bara makong eko no nyenjusi ge wiki yerate nanyote simi kuru muirione oliga adige susu Mhm. oli kanyoro umwana igatoka onyolire complication Mhm. ngo balenge referred agatebunga babu ati ambulance akolie pro box kebacho kolie pro box yengo tuko sanane imbanyora pro box iyo muntu yabe gete pigi akarukorwa gesusu akaenda bakanyamachi ne pigi singe njaro chika kuruwa gesugo cha Kisii ere atambake Natambe mono. yagende nyamachi ne erangake kurwa gesusu Mhm. gesusu no ayete kanyora kerbwakia aje kanyora umwana ororo nande kaba anyoda complications akawa refer ku nyamachi ko jaralia Kisii Teaching and Referral Hospital. Doc, sorry for cutting you short. Na kuo tebanga umanyete no manyete nyagitari ya Kisii Teaching and Referral ni gitabu gusebuno ko guko. N'omuntu ozembete gasi ekiagera nandi ng'inyore buyege ngakinere magena omosubati oyo muri guchikonyora omwana asiretio obogima bwaye gakobina emitandao nandi egatioka sana hata nowadays ebintu nemitandao tokobirorera Ewana. emitandao egatioka sana. Doc, tell us the truth because ebi nebintu omanyete n'omuntu oraire gasi and what is this? No maene ngabolinga abantu sometimes nabiweke ngakio muntu korara kosiko kwatika ntumiri terige usiboronge naende amakwenale ale preventable sata wente koba puno mongina onyo mongina orenge ochire nyagitari kobina naende kera achire kobina banyorire nga nategere ko gokonywa mapema abe referred ku nyagitari ebwate services ni chiatagete Yes. na bere wenerete oba referred na kia tukamenya nga onye umuntu gakarege susu tokuja kwerusa gesoje baka Kisii Teaching and Referral Hospital ambulance yari gotokororo ndo bwate dispatch center ya rosetu ogwake simikurandonsi yaso dispatch iri yamanya ekolgerie counting mara ga ambulance yere o ambulance iranga kabisa na so muntu yare yake wesi myagenda sayo irinde oretwa yango tenge tuwa chagete ntu abwate edibete ne sana go singo charge tora abantu go sentru charge tugatakanga abantu asengenjere expensive koran ambulance tigabaru na nirwe yemo iga Kisii County me lakini abantu bagakana kira abantu bakana because ntu bwata sa consider public participation togo koragento utarabuli abana bananchi tokara public participation bagakana nga imbata getu wakana for ambulance services ekerbala ralia Kisii County me iga toka ambulance chons picha Kisii County kero kurwa enyagitari ya mochi yende within the county eyarenge bosa obande barwakane kero kuru Kisii County kujisiko nando olio okwenyara nyeder kwenyara nando twarwa ambulance bosa nye keringa utakere ko ena usengenyata tubwate besa pira kini ogokonya kwa ikora abekenyata ntoko kobeka gaiga ukwere gaiga yikirenga kenyetera gokonye twara ko ambulance ekore serikali no gokonya bananchi baye yekara ko lebintu mne bigonya koba nimanyete nga abantu goteba lenga o etwanywete bintu bireiga
kiro mwaka ntwente ko improve bono I expect adi ngonyi ambulance charenge 13 nga kiyo kanga bono nyendrie tobwate county ekorigeria maslahi y'abananchi baye kanga jike no 20 ekogera kiri kiro kibe service dibuya ande chinye kiro mwaka chibe kiro budget koreki chigurwe irinde chinye gitari chie kuchigoro level 4 hospitals chinye gitari 11 ase county level 4 na level 3 nchiro chire chinene uri munsi level ya level 4 lakini asengenje ya grading chikabe ku level 3 chirange 6 igwisa ko chinye gitari chonsi chirange chinye gitari 18 chire chinene chiko bwate service no icha maternity kanga kenya gitari bono ne bwate ambulance yaye etene isiko kala monta chire ya makopa ka KTRH na ya koreki irana ironga okurara ngora sekete. Okay. Mwancho mulichi ujumbe chao nchigenda tego cha chingia na indi chinyinge tintageti ko ligeri chionsi sai kurinde tiganda asome moyo kegera ntubwate discussion yentambe tukura ke ko turu asiketi yale turigeria mangana ndali gerere tikisi county ngema please Dr. Ndari niko na marehemu Lenmark alikaa siku 6 akafa, tumeandikiwa laki 650,000 cash. Naomba namba yako kesho nije ofisi yako please, utakuwa kiongozi mzuri mpaka ongeire namba yayega ndia mono ni mwake ya tu akodire kole ni my brother Timothy bunokoro ngwande daktari namba yao lakini agotebanga nabwatu muriro bere tenya gitari matukosi gisiokaga one bill ni gere 650,000 yene gasia nkongo bono ikale ase county to ya Kisii kurende doc ekero kwa rueto ofisi na kiwa tikete chi sub county hospitals ekegera na kubulira swali eri chiara murekeiru ntwaro chekero kende omojumbo South Mugirango bakurwana na governor Samang'ana igorenya gitari eri ya Nduru Marago Sekeumbu kero kendo mongwano nde naro Samuel Okemwochieta akamurikenya gitari ende rugoro rugoro bumachoge bubasi rugoro I think Masimba yes tukaligereri ngakimwatikete chinyagitari ngakibwatikete chinyagitari more especially sub county hospitals. Mbia mono nonyerende narengi in charge sub county facilities yes. Narengi in charge ya Kisii teaching sorry. hospital Okay. lakini ngo tuarenge forum asito discuss nyagitari chons cha Kisii county uru tiango tebinga ebintu byakorekanite Kisii county ase myaka 10 emetangani nebinte binene ase ngencho etimu yarengo yaro ikaransa yatebanga kitoji gukora ibintu kuchimutu una bono eka tu amayete nga abanyagitari bachire osoma abange at one time abanyagitari mbarenge in training abanyagitari yange 98 Kisii county wale training abandi bakora masters ya medicine abandi masters ya pharmacy abandi anikera ensemo ya medicine paka nurses clinical officers ba chietesiko osoma tukanyora ng'abantu aba ibaje kuba bange mono asinyagitari ya Kisii teaching and referral hospital tukamake a conscious decision nga tikachinyagitari chide isiko level 4 hospitals chibe true level 4 hospitals true level 4 hospitals pake tuale theater yene le basic minimum etwale theater etwale newborn unit ekero mwana iboiro nyega abwate shida obekwa abwase nga newborn unit ko nursery ase nyagitari chiarenge county 11 tukatebanga tika at least Kenya gitari ya mase sub county tuwaji sub county Kianda ai sub county Kianda to Kenya gitari ya mo ebe a true level 4 hospital kuna bono tuwate Keumbu ne bwate theater tukatwara Gesusu tukatwara Nyamache tukatwara Kanyenya Ogembo Nduru ya South Mugirango ntu abwate Iyabe Bonchari Matara lakini bono Iyabe gatonga tebwa Atlandi isaine inyagitari gachukwa gachoria Riana naga tukatwara Marani na Musocho wesa kwa na Marani inyagitari ro nene kabisa yagachire ebwate theater ebwate x-ray services na sikiru baro kana Richard Sound wesa kwa na Musocho wega maternity unit ni agachiroro ebwate bakagitiete wende okolega gasika biyo wesa kwa na Kanyenya ndu igorete theater Kanyenya Ogembo nja abego tubake kameko bake mochari bake kitchen
nyamacho igwete inja bwate tiete ntangani tukamente tiete ya kabere gatora tiete ibere paka na renal dialysis kabe kunyamachi Okay. igo ngakire sub county inja wende gutwara e facility kwa level 4 ere fully functional lakini mnamanyete na ayo mnamanyete ke isko ga mayete kukwana na bantu sko ga chi level 4 si chi kenga kigete chigaswa kosembe kidogo yani bantu mpata hiyo kuna bono nduru kwa yigwirwe yabwatwa kamnya gitari consultants igasie kwa senge machine yane kurusi wororo irwa sanga kasanga chi machine chari no dialysis cha bitu nyamachi kera kwa nyabantu bitu banyamachi kurwa Masai kurunya libari na kurwa sande bagana nyamachi for dialysis machine chicha kiteka rusunya machi chikaretu ya KTRH because ya KTRH mbali kwenye kutaka ko service chiabo. Okay. Kenya nye tiete ka yasi ekwa una ne machine ya saregete ngagete timetse bagolere yenne gwete ngora barenge machine yende amnota we wase bagolere timetse ya abantu bali bali ground mbatate wase ngokorere marani na romo gabana kabiro chiro ngo yigorare akaigora litangani and yakana kaigora the same building and akoigora timetse services ngo toka chiro igo egento ngokwanira urungelinga services ejwende kogenda ange uchesa wananchi taliare kurwa saba wananchi. Okay. So chile level 4 hospitals chibe true level 4 hospitals chibwate services nyingi abanyagitari bono babuchire babira bangi no nyingi tiare jigas na wadena renko at one point na renge the only gynecologist but to what more than 10 gynecologists nyagitari gai na bande bale outlying facilities. Okay. Arorire karoma tubate discussion yere okuno mwananchi ga chinse chikomenyoka bwango kendege komi umetinga already ngatwalire 1 hour timatinga ngaichikari komenyoka guchi tari mangana daktari amangana kisi teaching and referral na arorire ngani gara mangana mangi nainde nato yakwanira ndochinga titoko yakora egendera kondikere chiujumbe chia umanchu muligerio Getembe television kubwate rivorio ndoteme ko yasuguma sana to yakore lakini bono ndagete turasuka ke kurunye gitari ekero tuguchi gusento tarasuka tigango ya chidaika ng'ibere chioka otebe ase biri gwakorete bune CEO ya Kisi Teaching and Referral biri oragende till kingdom come uri proud of ngaki nche buno ndari ekeneke natemete bune CEO ya KTRH mbia bono urwasongori bagerio ibintu twakorete nyagitari ni bingi inatumire twakorete ase ng'encho kanare gokora ntwabwata abantu abange twarokorega ase barabo ase nyagitari a team nero gurunga EEC Executive Expenditure Committee wikaransa yaro chibese chirororo yaro keti chibese chiria ngagishiko genda kajigo chutumeka ekaro ya kolire yirase eoganira ase nyagitari e make decisions ase nyagitari gurunga HMT Hospital Management Team e commit kero mutinyi kere quarter limo yes kare ya kolire kurwabu yama koirwa ase board nyagitari ya jodi decide kayitokora minte gwese nkwanje tore gwese mbali wanja wano ko 2013 mtu abwate egento ikoro kunga a 5-year strategic plan yes ikotoronga ngitokora by what time wone bintu na tokora tine bingi tigancha ke oisa ko ngalao mtu akwa na oxygen plant kasi oxygen ile very expensive ego lia eneri ikoro obe ko gora oxygen tianga degendo kende ngeyo kira aranya gitari no embono kagetenga na kyo inya gitari yetu ode 3 dendire na sana kana rweto uru ena rweto kimbwate li dendi inya gitari ya renge 38 million shillings yes nebe inki ya gitari chibe chia rengo jenge 68 million shillings karongurwo igo metinga kwari wakana chibe chiriwa kare amadeni hospi uko lutuka ne balance ya 30 million shillings surplus yonga into wate deni hectare wono iga tiango te yuru no yimune ekwote yere te yomwelio yumna to ikare yaro iga maybe amente with 350 ekore korani hectare tali egento giecheche it's expensive kali chima china ya to ibere chiarenge chingoro tukamente chinde chinye ibere chinene kabisa na chiri chingoro chikaba repaired chero kole gasibia kabisa yarenge 200 beds yes yitu amende tengaki na lengo ya chagete 2014 ekaira 2016 a March ni ken mata aria se hostel block na ende katwali me bisime bio
tukama chaka chigata chos pi birama bions pi amachali akaba collect na macha kwa skorene na roro agokonya igwa machi tawende kuba shida sinyekitali wonega ogendere plant to rejection plant isatu sinyekitali isatu tukachaka isi pondali nongara setebe kuwe bugabana wa Kisii County 2027 notake to bugabana wa Kisii 2027 kurukumwa na siasa sibono kuna bana siasa bagocha batebo kwe bagotenga ki abantu bantebiri abantu bamboriri aye nkige kya gusugumira n'abantu bagoboriri of course nindo cyujumbe ga kinyinge 4 yes mega abuna wana gotenga tinte ziko bugabana abu last year mapema lakini rende ibintu biri biko bakabyagera kwaranga obugabana obo utageto abo mugabana utagetembo mugabana okay ne kumwagira mbi yamara sokenda ngode campaign because ngode campaign enene nabate kana jite ko mai resignation yane iriwe diria na ikaranse ngaranga umuntu kantebiri iritari dingana ria yengo liegena aga chiska gateba umbutire gasi ikera gateba ko umbutire gasi aga soko tebe bintu ebibigoro yane birie biketwa bwate kwanga 100 million because ikara ko 2023 yes tuakire sabu tonyore ngakire kwetu konyora 105 million shillings asengenjo umwake tokana ko improve elab bonega full hemogram inaru example tuaka bodiri 500 shillings bonega the same full hemogram is 1000 shillings the same one na toko charge is ko ga chi private hospital korko sharing bashiri so chiri chinga twanyora tuakorere gase korakan nabateri ndu byose bibinde tinda chinsanjera konyara ngwana byose chinsecha alafu kwa ikiri 200 million ndi bako bawe binde because these are public documents a pending bill yekitali wone gere 320 million shillings okay kwarode yonga kayibe se chikoche iko ningo mwibi pakanyono ndali yolo ngekitali abange baje bakante binga mu yekitali nomanye tenga obugabana obu na bokolengete Paul Simbarati oro mugabana Kisii County asengenjo inja sinyekitali elia inalenge mugabana nalenge mo deputy governor umugabana utiyo gukwa no mugabana erangi yayo lengororo utiyo gukwa no mo deputy olengo utiyo gukwa no mo minister olengo utiyo gukwa no chibo akabaji taranta ayo maka utaranta isano yo ndaka utaranta ibere yo ndaka utaranta lie Orio boitu ibe chamete ka chawirenga nye oyo mo etu yemera akora ki kayitindeka akaenda yitindeka to kora kende yose tianganye baka ongio minute oyo zigirwe gasi gitaranta na etwe inachi korerete gasi njenga chimenta na bono muroche oyo gitaranta ya bono gitaranta ejo mugocha konga chinyingere nande na jiramente kana mono okay epiamon. Please ask Dr. Ndari, if elected, what will he do to ensure money circulation in Kisii now that it's... Ekoigumongi na inkaria na wegwetanana ekonye chifamili no nikomi. Asengenjo oyakorwe niliweyemo agenda gole chinyanya agenda gole no wenshwanga contractors wetu ba Kisii. Eko ere serikali leko college ebango. Nichibe chi serikali chigo cha sabantu wetera services na wetera contracts. Onde bwenche kolte contract de Kisii County. Nande gento kende chibesa chichigo chese budget. Katwa chitu consume chospi with as a county through development. Tweni karechi abantu barusko gali baja ya choko to amagendera uchimutu gali. Yigente kenene noko enshuanga abantu baito ba Kisii contractors bakoli contract chiri genuine bakando chibesa chiabo. Nainde togendere ko korimbi abantu babiri bago exchange besa serikali tekonyora besa igo nainde abantu baito ba Kisii togendere ko improve tibetinga nginda proke usiekyo lakini the faces are somber basunkerete akonte bya oyo nde uruna tebegoro ya public participation yes constitution yetu ya Kenya ya 2010 ego tebinga kende yonse okoramune serikali bonsi binga kwa bakora babuga ati bantu bakora ageri babuga ati bana bakora school
kekere omonto onyora gento geke yachete nyagitari igaria tugakana nkorosie payment schedule yani list yogochigwakana abanto kitchen bari bagosupply kitchen bakanyora ebinto ebire ebingi chicontract abantu gose 50 akasanga akabore nkiokoera abantu abonsi etenda tomateiwa omogabana abantu aba tokeyi abantu aba tomonto oyomo etenda ya kitchen ogenda ochi kugura chinyanya korwa ase abang'ina bari orekora ki oreta ntochi kodina abantu bonsi piaba abantu bari gwetani igo inche onkogiikeria egento ekio ng'a omonto oyomo ewe etenda yokorwa chipare chia subcounting ngima abantu baito mboro baite chiloni bakagura chitipa bakagura chimashini chiokorosia chiga bwane tagete nkuburi chibesa njiri chiabere chikwirana korwa ase county ya Kisii gochi ase exchequer gochi Nairobi kugenda gochi ase chikorwa na chiokora ki ase chigochi igo buna bono Kisii county buna bono mwaka oyo tori bono iga ebudget erosiri next bono egento gocha 15 chino ibete ki salaries nchirororo ntobwate what is called emoluments cha wafanyikazi ntobwate na development all sorts of development kire esibaka metinyi 12 yakora ki yumwaka yera bone kara kwanyore budget ye nitagerwa chaka mapema wokona abantu bari chi department ao bachora chi procurement chia korosi asingenjo maybe vested interest chiroro gosunya kwa yumuntu ngamuntu kingocha kwa etende gosuna bono umuntu chiko etenda chiaba advertised abantu banga buna bono Kisii county abantu bakwa tenda nandi kwa advertised ya kabere nandi ya gatoto kwanyoro mwako erire mutara koraki mutara spend no bono mwako era ange na re budget ibairani ange 2.6 billion shillings as a budget yonga Gladys Wanga akogamba mbatwara chi event chinyinge Gladys Wanga akogamba mbatwara chi event chinyinge teaturigere luoka kwa broad based government azingenjere the ruling party yange ya UDA na ODM yajete inyore babeta bachimega yomo omuro yitu irinto mwe chinguru atware eskago kwana yato muntu yomuko bakwanira kero gukwana ngo ibikanore igege ntonda asa abantu baitu onde bwencho tarigo chego side na matianyi ojimutuga iga iyo omonyena gataga aki ngobunekere roof nkai karansa ko chimaega ka karansa gari gororoje na bogo sugunania magoro abamurambale baite torro babire kanyoro yo muko bosiningi nkiora celebrating iko to kimo to kia turbuo njuma dinyo iko to kimo to kerbuone pakangiru to jisiko lakini rende mo chipea chine njiroro ni factory njiro bata terasiekwa yes na toko enda gore biko to binde togenda gutaro jimutuga iga akatweke 2027 okay mbia mono sana daktari ndochenga 2022 no to maitenga no wachi kobera gari yes lakini nenga yetenga yuga 2027 because chikwe chiwa ke miaka 5 ka yarire mbatumie chinsa cherire mbia mono asokonyora chinga mbia mono asokonyora nawe gochorege ikaro next time naende nimbulia banene bane tochiga togendererie kwane bono twega sienge yokolinda Kisii Teaching and Referral Hospital nande na korete kinande chakokora kolende bona iganko cha kubasabanga inga kike goika monko arabo mu president goito Kenya mbia mono sana mwanchumuligerio Getsembe TV asogosangana intu asomurubiri bwege ikaro litukeriga lia rero kama kawa kama dawa ejumbe onyentonyo lichinga kichiogo soma twasabira ukwabira ndobe togo chieteraga nabo igo tokorere mirimo opinion yao genderera gusangana intu buna butambe ngogote bikando nege koro togia Dr. Nda DJO inem Diane eno kumukate buna omu manager nabo igo akariri amuna tush abuna ubaine kiringa chibicha neryo gidi yago ikire ase enchirere smart kigima daktari